Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Asmi Mufidah Fikriah, Koas Tasdati HTKL Fakultas Kedokteran Universitas Diponegoro. Di video ini, saya akan menjelaskan singkat apa itu yang dinamakan hipertrofi adenoid. Hipertrofi adenoid merupakan suatu kondisi di mana terjadinya pembengkakan atau pembesaran pada adenoid, yaitu organ yang terletak di bagian paling belakang saluran hidung. Fungsi dari adenoid sendiri mencegah organisme berbahaya masuk ke dalam tubuh dengan cara memproduksi antibodi yang berfungsi untuk melawan infeksi. Sebenarnya, pada anak usia 0-5 tahun, membesarnya adenoid ini merupakan suatu kondisi yang normal. Adenoid yang membesar akan menyusut dengan sendirinya ketika anak mulai menginjak umur 5 tahun. Jika lebih dari umur 5 tahun adenoid tidak menyusut, maka kondisi ini dinamakan hipertrofi adenoid. Untuk penyebab dari hipertrofi adenoid dapat diakibatkan oleh karena adanya infeksi maupun adanya alergi. Tetapi yang paling sering menjadi penyebab adalah oleh karena adanya infeksi. Nah, kira-kira apa saja ya gejala dari hipertrofi adenoid? Yang pertama, adanya hidung tersumbat. Lalu yang kedua, batuk dengan ingusan. Kemudian yang ketiga, bernafas melewati mulut. Yang keempat, tidur mendengkur. Lalu yang kelima, kurangnya fungsi pendengaran. Dan yang keenam adalah adanya fasies adenoides yang ditandai dengan mulut ngowoh, hidung kecil, dan tampak bodoh. Hipertrofi adenoid memang lebih banyak terjadi pada anak-anak, tetapi tidak menutup kemungkinan pada dewasa juga dapat terjadi hipertrofi adenoid. Nah, hal yang perlu diperhatikan pada penderita hipertrofi adenoid adalah mencegah adanya obesitas. Karena jika pada penderita hipertrofi adenoid mengalami obesitas, dapat memperparah gejala dari hipertrofi adenoid dan juga dapat meningkatkan risiko terjadinya OSA, yaitu gangguan pernafasan yang terjadi pada saat tidur. Oleh karena itu, apabila terjadi gejala di atas, sebaiknya segera ke dokter spesialis DHTKL untuk mendapatkan penanganan yang tepat. Thank you for watching.